Mas un bes preta, oi se senhor li ku uns grupu ki N kurti, kurti N gosta, ten kes son, kes funaná, kel la ki kotxi po, kel funaná tera tera, ses grupu é riba d'ora, ma el sta fla dentu di algen, é la ki sta sabura, minis mi N oia vídiu, N kurti, N apaxona, mi kuza ki N ta fla nho na nha kanal, Kuza ki é bunitu, N ka ta kre so mi pa oja, N ta kre pa nhas sigidoris tanbe odja, pa N partilha kos ke ki nha N kurti, pa nhas kurti tanbe. Ken ki si nhas sigidoris ta gosta o no? Si nhos ku si kes grupu li riba di ora ke ta fla dentu di argen la ki sta sabor pa mi tanbe N sta sabi. Dipos di vídiu N fika sabi, N fika sabi. Si nhos so ku un parti pa nhos txeka, dipos N ta pui mas un parti pa nha kesi kel kanal li. Ka nhos skese tanbe di subskreve i ativa kel sininhu ki é inportanti pa sta senpri a par di tudu novidadi ki N ta poi na nha kanal di Di Preta ma N ta fla nho riba des o no? I tanbe N ta dexa ses pajina li di Facebook na link na diskrison enbaxu komu senpri pamo si nhos kurti di sison nhos ta kre ba sigis tanbe o no? O no? N ta resebe link na inskrison la. Grupu Riba D'Ora, ka nhos skese, pamo es é un grupu kanpion i son tanbe es ten fixi. Boa dona, siga pa vídiu. Dipos nhos fla-m kuzê ki nhos atxa na kumentáriu, ok? Siga di preta riba des, dismara. Nton, nhos kurti vídiu ô nau? Kel-la é sô un partinhu, dexa nhos ku más un réstu la. Si nhos kre obi más vídiu di se, nhos ta sigi nhos ta bai na si pájina di Facebook. La ten más vídiu, ten más stória sobri es ki nhos ta kurti. N ten serteza ma nhos ta gosta. Nau dipreta, sigi pa más un vídiu. Ka nhos skese di subskreve, dexa kel like i partilha i ativa kel sininhu pamodi é senpri inportanti. Ô nau? Dipreta riba des!